얘들 안녕. April Fools라고 하면은 그 만우절이잖아. 근데 만우절에 이제 장난 과다하게 하고 이러면은 You're gonna go to jail, so please stop. 그렇게 하지 마. 근데 장난 아닌 건 하나 알려줄게. 내가 이번에 브랜드 앰바서더이 됐잖아. Mitos Energy라는 그 영양제. Well, I've been having this every day. 그래서 이거 맨날 먹고 있었거든. 근데 내가 저번에 그 할리우드의 Secret이라고 했던 그 젊음의 유지 비법 그런데 NMN 관련돼가지고 근데 이게 그 나이아신이라는 그 체내 에너지 생성에 필요한 그런 거에 도움을 줄 수 있는 그런 건데 well 내가 이제 Inner Own이라는 브랜드의 ambassador이 됐잖아. Well, Mitos Energy and Rachel Energy. It totally rhymes and it's a total vibe. 그래가지고 since I'm now their brand ambassador, we have a special discount. This is not an April Fool's joke. It's an actual, like, legit thing. And 이번에 할인을 준비했어. 그래서 그냥 Mitos Energy with Rachel Energy. So check it out.